Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen, tanemmirt tameqqrant. I les abonnés jdiden i d-yernan, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen ar Cool la Cuisine. Am akka tettwalim, aṭas i yessnen abrid-agi, aṭas i t-iḥefḍen. Wagi d abrid i yettawin ar lexya. Ass-agi iḥay. Mbeɛd nniɣ-as ad ruḥeɣ i wakken ad d-ẓẓuɣ snat tjeybanin, parce que nnan-d balak, ncallah, d Ṛebbi i yeẓran, balak ad ixṣer iḥay azekka. Dɣa nniɣ-as ad ruḥeɣ ad profitiɣ, wa ad t-id-ẓẓuɣ. Xaṭer am akken teẓram, lḥay atan leɛra yessewḥac, ulac akk ageffur. Dɣa hésitiɣ, nniɣ-as ma ur d-iwit ara ugeffur, ur xeddmeɣ acemma, axaṭer s kra ẓẓiɣ ur d-imɣi ara ageffur, ulac, donc ad nettɛettib kan. Dɣa puisque annoncin-d ageffur azekka, nniɣ-as pourquoi pas, ruḥeɣ ad t-id-ẓẓuɣ, d Ṛebbi i yeẓran iṣeyyeḥ. Ma yella ugeffur ad d-mɣint, ma ulac, dayen ur d-nenni ara. Dagi tura ddut yid-i, wa ḥewset amecwar meqqar, axaṭer ibɛed iḥay cwiya akka ar lexya, mais quand même imerreḥ. Ẓriɣ ma tt-yeḥḥuḍ, ur tɛegguḍ ara, parce que le paysage am wagi amek akka yesseɛyu. Au contraire, d asteɛfu, ad testeɛfuḍ, ma tleḥḥuḍ, ad tettwaliḍ akka la nature, ad tettriḥiḍ abeḥri neɣ lehwa zeddigen. Ass-agi wwiɣ-d amecwar weḥd-i, imi arraw-iw ass-agi ɣran. Ur ten-rǧiɣ ara ar d-ffɣen. Ṣṣeḥ sɛiɣ la demi-journée, mais bṣaḥ ur ten-rǧiɣ ara. Nniɣ-as ass-agi ad ruḥeɣ weḥd-i, wa ad lḥuɣ, wa yekkes ciṭaḥ lxiq, wa ad yesteɛfu lmux-iw cwiya. Dagi am akka twayam, ttmuquleɣ s igenni, ttwayeɣ les avions, nekkni neqqar-as, ma tecfam, zik amek i s-neqqar, aṛupyan ijerriḍen. Anita ad iḥut nekkni ad ɣ-tenṭafar. C'est pour ça i t-id-filmiɣ, ɛeǧbet-iyi. En même temps, iḥuɣ ayen ufiɣ yeɛǧeb-iyi, kullah i d-filmiɣ. Quand même, aql-i wwiɣ-ken-id yid-i, tḥewsem-d, ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb ixya-nneɣ, ad ken-yeɛǧeb tmurt-agi, agad yelli. Axaṭer surtout amkan-agi yettarra-d ṛṛuḥ akken qqaren, acki-t, ulac deg-s lweḥc, en même temps ittekkes lxiq, u ittekkes l'angoisse surtout. Dagi tura aql-i wwḍeɣ-d, sɛiɣ déjà ajiban-agi, donc heggaɣ-t i wass-agi i wakken ad t-id-ẓẓuɣ. Dagi ad s-d-ttmuquleɣ amkan anda ad t-id-ẓẓuɣ, axaṭer ilaq d amkan deg ulac lqareṣ, axaṭer nekkni amek i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ixi-agi neɣ teččur d lqareṣ. Dɣa wwiɣ-t-id ar lǧiha-agi, normalement ulac deg-s lqareṣ. Ata tenti-ɣ ad t-id-ẓẓuɣ, ncallah ya Rebbi ad yerbeḥ. Tura dagi nekkini amek i t-ẓẓuɣ s ijerdan, amek akkenni i ẓẓiɣ ibawen. Tagi tura d lbaṭaṭa-nni ẓẓiɣ akked-wen. Twayam tura tellement ulac ageffur aseggas-agi, lbaṭaṭa, tout le monde yettcetkay. Lkuti yemɣi-d, lkuti d-yemɣi ara. Ṣṣeḥ nɛawen-itt ciṭṭaḥ s tissit, s utuyut, mi beṣṣeḥ tellement yebɛed yeḥay, ur terwi ara aman. Ncallah Rebbi ad d-iwet ugeffur, u ad terwu aman, u ad terbeḥ lɣella aseggas-agi. Am akka tettwayim dagi, selkeɣ ajiban-nni s tuẓut, dayen kfiɣ-t-id. Tura nerǧu kan Rebbi ad ɣ-d-yefk ageffur, wa yeɛteb-nneɣ ur yettruḥu ara kan akkagi. Ncallah s kra n win iɛetben ad iɣellet. Dagi tura tewweḍ-d tmeddit, selkeɣ ccɣel-iw, atan ufiɣ-d abrid n tuɣalin s axxam. Yeggra-yi-d kan ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.